Чӑвашсен ентешлӗхӗсем юлашки вӑхӑтра Раҫҫейри регионсенче ҫеҫ мар, ют ҫӗршывсенче те йӗркеленеҫҫӗ. Елчӗк районӗнче ҫуралса ӳснӗ Ираида Захарова акӑ Эстонире Чӑваш наци тумӗн музейне уҫнӑ. Ираида Захарова шкул хыҫҫӑн Санкт-Петербургра вӗреннӗ, унтах тӗпленнӗ. 90-мӗш ҫулсенче вара ҫемйипе Эстоние куҫса кайнӑ. Хӑть ӑҫта пурӑнсан та тӑван тӑрӑха яланах туртать тет хӗрарӑм. Тен, ҫавӑнпах музей уҫас шухӑш ҫуралнӑ та. Анчах ӗмӗтне пурнӑҫличчен чылай вӑхӑт иртнӗ-ха. Унӑн асламӑшӗ те, кукамӑшӗ те ал ӗҫӗпе аппаланнӑ. Вӗсенчен юлнӑ пурлӑх пуҫтарӑнса пынӑ. Яла килсен вара тӑванӗсем, юлташӗсем килӗнче упранакан тумсемпе эрешсене кӑтартнӑ. Музей уҫичченех Ираида Захарова радиона ӗҫлеме вырнаҫнӑ. Унта паян та Ӑраскал чӑвашла кӑларӑм ертсе пырать. Эстони халӑхӗ чӑваш культурипе ҫав тери кӑсӑкланать-мӗн. Юлашки вӑхӑтра акӑ Ираида чӑваш тӗррине алла илме шутланӑ. Эстонири алӑ ӑстисене чӑваш халӑхӗ пирки каласа панӑ вӑл. Кӑтартса пама пултаратӑн-и? ыйтнӑ хайхисем тӗрӗ хӑйне евӗрлӗхӗ пирки илтсен. Тепӗр икӗ эрнерен чӑваш ҫӗввисене туса кӑтартнӑ Ираида. Эстонире паян пине яхӑн чӑваш пурӑнать. Темиҫе ҫул каялла ентешӗмӗр эстонла «Чӑвашсем» ятлӑ кӗнеке кӑларнӑ. Ӑна халӗ Эстонири шкул программине кӗртнӗ. Чӑваш ентешлӗхӗ пысӑк плансемпе пурӑнать. Аякра пулсан та ачасене хӑш халӑх ҫынни пулнине манма памалла мар теҫҫӗ вӗсем. Дарина Игнатьева, Надежда Яковлева, Антон Вовк, Республика.